aleyküm, dostlar! Taqımımız seyaatlardan iç boldurmadı. Ya siz? Güzel yarımadamız kene de öz quçaqlarını aça ve biz yolğa çıqamız. Bugün programmamızda. Yolumız Anğara boğazından keçe. Qırım trolleybus yolunıñ tarihı ve rekordları. Heşteg işte Aluştanıñ yalısında ilham ala. Raboçiy ugolok raatlıq içün mükemmel yerdir. Soñsuz manzaralar ve zengin tarih, biz Körbekülde. Körbekül camisi, ecdatlarımızdan qalğan nasiat. Nevbetteki toqtav noqtamız, acayip Partenit. Partenitte unikal camiden qalğan minare aqqında. Qırımnıñ cenübiy yalısı ve hususan Aluşta rayonı, onıñ ufaq köyçikleri qışta sanki dersiñ yuqlaylar, amma raatlıq mevsimde ve hususan yazda olar uyanalar. Demek, heşteg işte sizge bugün tamam bu ufaq, amma o qadar meraqlı olğan ufaq köyçikleri aqqında tarif etmege istey. Bunı yapmaq içün bizge tamam Aqmescit-Yalta yoluna yetmege kerektir. Ve, sayğılı dostlar, tamam Aqmescit şeeriniñ resmiy çıqışta ya da kirişten bizim yolumız başlanacaq. Azır olsañız, yürüñiz! Aqmescit-Aluşta yolumız devam ete. Söz sırası, Aqmescit ve Aluşta arasında mesafe tahminen 50 kilometr. Bu yol sizde bir, bir yarım saat vaqtıñıznı alacaq. Yolumıznıñ daa bir meraqlı toqtav yeri, Anğara boğazı, sayğılı seyirciler, ve bu yolnıñ eñ yüksek noqtası sayıla. Deñiz seviyesinden boğazınıñ yüksekligi 752 metr. Söz sırası, öz adını Anğara boğazı Salğırğa kirgen Anğara özenden aldı. Tamam boğazından Çatırdağınıñ töpesine ketirgen turistik marşrutlar başlana. Qırım trolleybuske abide 2012-nci senesi yerleştirildi. Sayıla ki, bu trolleybus 40 yıl devamında 20 million yolcularğa hızmet etti. 1972 senesi çıqarılğan Şkoda markasına ait veteran trolleybus şerefli bir yerde yerleşken, seyatta fotosuret içün mükemmel bir yerdir. Dostlar, turistler bu trolleybusnı pek seveler. Biz de aynı şu cümleden tamam bu efsaneviy cemaat naqliye yanında biz sizler içün añaneviy bahşışımıznı qaldıramız. Trolleybus kerçekten de yarımadamıznıñ timsallerden birisi sayıla. Eñ evelâ tamam Qırımda dünyanıñ eñ uzun trolleybus yolu yerleşti. Ekskursiya tamam Aqmescitten Yaltağa qadar trolleybuste pek meraqlı. Şunıñ içün siz de bu fırsatını mıtlaqa qaçırmañız. Aluşta şeeri yarımadamıznıñ eñ belli turistik noqtalardan birisi sayıla. Ulu dağlarnen sarılğan köyler, bu manzaralar eñ talapkâr turistlerni ayrette qaldırırlar. İnanmaysıñızmı? Biz tasdıqlacamız. Küneşli, renkli, qoqulı bu episi Aluşta aqqında. Söz sırası, bulutlı avalar mında pek siyrek olalar. Yıl devamında bulutlı künlerniñ sayısı tahminen ellige yaqın. Aluştanıñ avaları qırımlılar içün alışıqlı, yani yazda pek sıcaq, qışta ise pek suvuq olmay. Bu şeer aqqında qoqulı dep tesaddufen aytmadım. Biraz yelçik esse, mında siz deñiz, ösümliklerniñ ve, elbette, qave qanelerniñ qoqularını duya bilesiñiz. Aluşta raatlıq içün er kesge kelişemi dep sorasañız, ebet, 100% dep cevap beririm. Balalar, ana ve babalar, bitay ve qarbabaylar, Aluştağa keliñiz, mında pek dülber, eminimiz ki, bu yerlerni, mındaki avasını mıtlaqa begenirsiñiz. Qırımnıñ çoqusı şeerlerde kibi, Aluştada da tek raatlanmaq degildir, tedaviylenmek de mıtlaqa kerektir. Mında yüzge yaqın şifahaneler çalışmaqta. Nefes aluv sisteması, yüregiñiz, tamam bu yerde siz öz vucudıñıznı qurtara bilesiñiz. Söz sırası, yerli iklimi, sıñır sisteması da içün pek faydalıdır. Raatlıq mevsimi Aluştada mayıs ayından başlap oktâbr ayına qadar devam ete. Körgeniñiz kibi, bu taraflarnı turistler pek seveler. Eh, şimdi deñizge oktâbr ayına qadar da yetiştiririk. Yarımadamıznıñ Qara deñizi bir çoq sırlarnı saqlay. Hususan, siz böyle meraqlı suallerge cevap bilesiñizmi, Qara deñizde akula barmı ya da yoq? E, bar, onıñ serlevası akula katran, amma onı qorqmaq kerekmey, çünki o, özü insanlardan qorqa ve yalısına iç de kelmey. Aluştanıñ merkezinden uzaq olmağan dülber bir manzaralı köşeçikke, yani Professorskiy ugolok degen yerge cayav kelmek mümkündir. Sanki dersiñ, o ayrı bir köyçik. Söz sırası, maña öyle keldi, amma yoq, bu Aluşta şeeriniñ ğarbiy qısmı sayılmaqta. Raboçiy ya da Professorskiy ugolok, bu turistik noqtası öz serlevasını bir qaç kere deñiştire edi. Onıñ tarihı pek meraqlı. Şimdi tamam bu aqta. İnternet malümatına köre, bu yer evelsi Çölmekçi Fide qora adını taşıy edi, soñra Tirnak, on doquzıncı asırnıñ soñundan Professorskiy ugolok. Daa birazdan ise Raboçiy ugolok adını aldı. Şimdi oña ya Professorskiy, ya da Raboçiy ugolok deyler. Söz sırası, on doquzıncı asırnıñ soñunda ziyalılar, yazıcılar ve alimler mında evlerini qurmağa başladılar, şunıñ içün Professorskiy ugolok adı da peyda oldı. Al-azırda köl faal inkişaf etken kurort ve körgeniñiz kibi, turistler bu yerni pek seveler. Raboçiy ugolok Kastel dağnıñ eteginde yerleşti. Bu yerni ziyaret etken belli seyaatçı Markov böyle yazğan edi, Dağğa Büyük Kastel deyler, Kastel ise yunan tilinden qale kibi tercime etile. Aluşta rayonınıñ parlaq yerleri, Körbekül, ulu dağlarnen sarılıp alınğan Çatırdağnıñ yeteginde yerleşken, o iç bir kimseni pervasız qaldırmaz. Şimdi tamam bu köy aqqında. Körbekül köyüniñ tarihı pek meraqlı ve, elbette, qırımtatar halqınen sıq-sıq bağlı. Misal olaraq, men oña eminliknen tuvğan dep ayta bilem. Anam taraftan tamırlarım tamam bu köyden. Anamnıñ soyadı Nazlımova. Ayder qarbabam er vaqıt böyle meraqlı bir şeyni ayta turğan, Nazlımovlar aynı soy adını taşığanlar degil, olar episi bir-birine soy olıp keleler. Şunıñ içün eger de siz böyle soyadını taşıysıñız, menim soyum oladırsız. Yahşı, şimdi bu aqta degil. Şimdi İzobilnoye, evelsi ise Körbek adını taşığan köy, maallerge bölüne edi. Bütün Qırımğa öz bağçalarnen ve muabbet halqnen belli olğan. Meraqlı tarih ve ayrette qaldırıcı manzaralar, bu episi Körbekül aqqında. Şübesiz, turistler bu yerni pek seveler. Körbekül köyüniñ camisi, onıñ qurulışı 2013 senesi başlandı. 2014 senesi bütün işler soñuna yetti ve iyünniñ yigirmisinde bu Allah eviniñ resmiy açılışı olıp keçti. Söz sırası, bu caminiñ tarihı pek meraqlı. Sürgünlikten evel Körbek camisi aynı yerde tura edi, amma belli tarihiy vaqialardan soñ yoq oldı. O zamanları yerli imam, al-azırda ise belli olğan türk iş adamı Murat Ülkerniñ qarbabası edi. 1929 senesi Devlet Acı İslâm efendiniñ qorantası vatandan Türkiyege köçmege mecbur oldı. Ğurbetlikte balalarğa böyle nasiatını bere, Vatanda, tuvğan Qırımda camini mıtlaqa canlandırmaq kerek. Murat bey Ülker ecdatlarınıñ istegini amelge keçirdi. Bu ikâye kerçekten de ayrette qaldıra, cami Türkiyeden ketirilgen beyaz mermerden qurulğan. Ne de güzel! Caminiñ bezetüvi kerçekten de ayrette qaldıra. Şu cümleden bu Allahnıñ evi Qırımda eñ güzel camilerden birisi sayıla. Söz sırası, onı tek bizim dindaşlarımız degil de, bu taraflarğa kelgen turistler de ziyaret eteler. Dostlar, Körbekülde Ulu Özen deresinde mına bu acayip suv anbarı yerleşti. O tek güzel degil, onıñ maqsadı da ğayet mesüliyetli ve müimdir, çünki o, bütün Aluşta şeerini suvnen temel ete. Söz sırası, kiriş mında yasaqtır, suvda yaldamaq ve balıqnı tutmaq, bu da yasaqtır. Amma mına böyle taraftan kelip, onıñ güzelligini mıtlaqa baqıñız. Şu manzaralarğa tek baqıñız! Körbekül, sen pek güzelsiñ, taqımımız seni qaldırıp kete, amma daa qaytmağa söz bere. Biz Aluşta rayonında yerleşken başqa populâr köyüne yol alamız. Heştek işte Partenitte, şeer şekilinde qasaba, al-azırda mında altı biñge insan yaşay. Raatlıq mevsimde Partenit cenübiy yalısınıñ eñ populâr kurortlardan birisi ola. Dostlar, Partenette biz tesadufen mına böyle meraqlı qurulışına rast keldik ve tek tasavvur etiñiz, bu sabıq caminiñ minareti. E, doğru, sayğılı seyirciler, biz, elbette ki, birden meraqlandıq, kirdik internette ve bu cami, bu minaret aqqında malümatını qıdırdıq. Ve malümat, elbette ki, az, amma yazılğan bu cami tahminen on sekizinci, on doquzıncı asırda quruldı. Amma biz böyle baqtıq, tüşündik azçıq ve, ğaliba, o bundan daa da eskidir. Amma bu endi alimlerge sual. Minare bizni ayrette qaldıra. Onıñ meraqlı şekili ve üstünde olğan arap yazılar, kerçekten de halqımıznıñ ve dinimizniñ mirasıdır. Biz alimler degilmiz, amma eminliknen sizge Partenitte olğan minareni öz közleriñiznen körmege teklif etemiz. Dostlar, internette yazalar ki, Partenette raatlanmaq içün eñ populâr vaqıtı tamam avgust ayı. Ne içün men bilmeyim, çünki mence bütün raatlıq mevsimi devamında mında insanlar bar, iklim mında pek oñaytlı. Partenit, bu yunan adı ve qız kibi tercime etile. 1945 senesi köy Frunzenskaya adını aldı, amma 1993 senesi Partenit kene de Partenit oldı. Dostlar, Partenitte mına böyle güzel qayalar bar ve ekstremni sevgen insanlar bu yerge kelip, mından tamam deñizge sikireler. Biz, elbette ki, bunı yapmaycamız. E, doğru, çünki men qorqam. Amma mından acayip manzaralar açıla, şunıñ içün men tamam bu yerden ilham alacam. Dostlar, Partenit belli ulu Ayudağnıñ eteginde yerleşti. Söz sırası, dağnıñ başqa taraftan Gurzuf köyü ve, elbette ki, Artek bala merkezi. Qadimiy viraneler, insanlar ve tabiat tarafından yaratılğan abideler sizni bekleyler. Olardan birisi Küçük Ayuv burnu. İnternette yazalar ki, O, atta Qırımnıñ Ginnes kitabına kirsetildi. Köyniñ musafirleri deyler, Partenitni eki ayuv qorçalay, büyük ve ufaq. Belli olğanı kibi, tamam Partenitte çoqusı turistlerniñ fikirine köre, Qırımnıñ eñ güzel ve parlaq istiraat bağçası yerleşti. Onıñ serlevası, Ayvazovskiy. Dostlar, endi yaqın arada Heşteg işte yayını tamam bu yerden mahsus programmanı azırlacaq. Bizim yayınlarımıznı qaçırmañız! Qırım, biz seni pek sevemiz! Er bir seyaatımız unikal ve tekrarlanmaz teessuratlarnen tolu. Dostlar, biz ile oluñız! Bugünki yayınımız soñuna yetti. Millet telekanalından ayırılmañız ve heşteg qoymağa unutmañız!